World Environment Day nimita u chara thabakhkna environment asi kanba ngmloi mioiba aikoina environment asida sokhanba yaba thabaksing chathariba asi lepa mathau tai haina Rajya Sabha gi MP Iningthau Leisemba Sanajaoba na fongdorakle wafam asi ngasi kanglai khunung isai khunfam len na sinduna Imphal East District ki manung channa leiba ising thembi mapal village ta pangthokhiba World Environment Day gi thoram da fongdokhibani Sana konungi Ultrasanglen gi angom ningthau poireiton su saruk yakiba thoram aduda Bharat ka Amrit Kalas ta saruk yaduna Manipur gi folklore song bu saktakpa ngamkhibi Binita Laishram na khunung isai amasu lanthokduna miyam gi pukning chingsinki thoram aduga mari lenana Iningthau Leisemba Sanajaoba na makhata na haikibada miyoiba aikoina World Environment Day numit khaktada environment pu nungshiba amasung uwa thabana mahausa-gi khal kanba ngmloi aikoina thariba u charasing asi hohanba yamna maru oi mafam kharadana environment day gi thoram pangthokpa aduga amuk chingpa turen sing manghanduna mahausa-gi khal kaihanlakpa asi yamna laibak thibani maitai aikoi gi ipaipu sing asi mahausa-gi khal bu ngakjaba umang wamang bu ikai khumnajaba miyoi singni Paipu singna chacharakpa khongthang asi ngasi gi mirol na ikai khumnabaga loinana tung inma mathau tai haina su fongdokhi ngasi gi thoram aduda Iningthau Leisemba Sanajaoba angom ningthau poireiton yauna kanglai khunung isai chawkhatnabagi punfam ama oigadariba mafam aduda u pambi sing thaki akhoi miyoi bana malem asida nungaina thingsi hargadi akhoi tai to ta ge habu matamda mausa lai di imase yamna nungsina akoy luna batay magi dumba kana kangon si mayam se akoy inbatay ima sina pamoy da thabak akoy tawdana ba akoy batay adubu masi haina masi akoy gi ikraba Manipur matamama dadi sana leibak na hairami ba apa masigi aying asar nung dunungsa yamna akoy gi nature na yamna nungay na thambiram ba ano honga ba adumba lamda mama oil ba simo Manipur dadi Karena hai ko World Environment Day se tumna ka ki loma ka ngasi June gi tarikh ma si World Environment Day ni hai na ko u khara tharaga umang wamang yokpagi adu mahausa gi lai mi ba prakriti gi nature gi lejaram mi ba pot sing se yok ka dabani nga ka dabani masi kanda dabani khara ngangna basinadi koi mahausa gi lai bi ma bu ku kan mo mo adu World Environment Day gi thom si pangthokpagi su adu gi wahan pu to lai aduna akoy miku khudi magse akoy tasena akoy nungaiba punsi mahing ama nungaiba dugumba ireba ama nungaiba malem ama unsi harigati miku khudi mag akoy World Environment Day se akoy pangthokta